Ako Bicol Cup Camarines Sur Uday El Grande Championship Game 2023! Ahead, Heman will score for two! Kinyahan, 3 seconds on the shot clock. Apo natin Bicolano na nag-enjoy sa larong ito. Ayan ang Wapap Santa Maria. Gives the ball to Kita Gubina and scores for the... Napuno ng tensyon ang Fuerte Sports Complex sa do-or-die game kan Team Naga asin Team Kamaligan para sa Ako Bicol Cup Finals Camarines Surleg kan nakaaging Biyernes. First quarter, enot na luminamang ang Team Naga sa scores na 31-16. Ang star player asin ang import kan Team Kamaligan na sinda Babap Santa Maria asin Kit Jasper Aguvida ininguhan ng gad na mahabol ang Team Naga. Alagad day ini uminobra sa Team Naga na luminamang Manggiraray sa second quarter sa scores na 41-38. Kaya naman ang magbabarkadang ini, todo cheers sa Team Naga. Sa performance na pigpapahiling da kan Team Naga, kumpiyansa sinda na Team Naga ang mauli kan kampyonato. Support talaga po ako sa Naga. Idol ko po si JR Kinyahan, since sa Inlex pa lang po siya nagkakawat. Idol ko na talaga. Sa pagdalagan kan oras, abay mas nag-iinit ang laban. Kanya-kanya na kayang diskarte ang grupo, ngani makalamang sa kalaban. Kung kidit ang ibang paradalan, ang supporter na si Vasil, chill lang. Kumpiyansa kaya da siya na Team Kamaligan ang mauli kan kapangganahan. Dapat wag nang bigyan ng pagkakataon ng Kamaligan na makapwesto pa ang Naga, tapusin na ang laban ngayon. Sa third quarter, unin makonsuelo. Sa score na 58, nagtayan duwang grupo. Alagad ika nga sa kada kompetisyon, may minauling luhaan. May minauli kan kapangganahan. Sa hore, Team Kamaligan ang binistong mighty of them all sa score na 86-70. Mas naging exciting man ang Laogan Sports Complex sa mga ipigpanaong pakonsuelo sa mga paradalan. Arog kan 5 24 inches flat screen TV, 4 na toolkits, asin ang kabog sa gabos, iyo ang brand new motorcycle. May duwa man na natawan ng 10,000 pesos cash. Personal man ining pig award ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co, Attorney Pido Garbin, former Congressman Kito Co, Naga Mayor Nelson Legacion, asin Kamaligan Mayor Jano Ibardalosa. Thank you po sa... Pigbistong Mythical 5 sinda Samuel Ignacio, Mark Lester Santa Maria, Kobe Brian Pableo, Jerome Almario, asin Ken Pilapil. Best import naman si Eugene Malyapre, mantang most valuable player naman si Babap Santa Maria. Pare namin yung game para sa family namin, sa LGU ng Kamaligan, kay Mayor Jano, kay Boss Roger, tsaka sa lahat ng supporters ng Kamaligan. Unang-una sa lahat, maraming salamat po sa opportunity na binigay nyo sa Ako Bicol Cup na liga. Ibang klase po yung binigay nyong experience sa amin dito. Sobrang saya po. Ang head coach naman kan Team Kamaligan na si Coach Arvin Brian Ayo, ang pigbistong best coach kan Ako Bicol Cup Camarines Surleg. Prepare sa Inter-Province. We will have a short rest. Hintayin lang namin yung mga elimination sa other provinces. Then we will prepare. We will and expect a better Team Kamaligan sa darating na Inter-Province. Pigpapasalamat man ni Kongresista Ko na naging matrayumpo ang ikaduwang season kan Ako Bicol Cup na naging posible huli kan mga tao sa likod kaini. Well, maraming salamat at nasayahan kayo sa laro. Talagang pukpukan and tunay na laban. Is ahead against Mientras tanto, posibleng magsikid man ngunya na bulan ang Ako Bicol Cup sa Camarines Norte. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.